Rizamba ndo kaya, dakika ya baki nde ma journaliste washindzi watukufu wa radio ya Madjapari na Domo. Kawesa wamba wa djinstale hunu Ntsijini, hunu dahoni ha Mwinyi Baraka Said Swalihi, uliho heni mwaha Hamada unu hau heni idi ya utekeleza hutuba ya pvange leo hapara wa karibu mwahe wa siasa, ili hudja udahoni hahe ili yatekeleze ye hutuba yahahe. Pvange wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hunu rimwambiani kaya ridjihundrao hunu Ntsudjini. Mahalani ikao pvanu muda mshashi, Mwinyi Baraka Said Swalihi. Wesa wamba ngo tayari. Kili hama wesa ngo tayari. Wo kwezi wazee watru, amana ila mnarangamba, makati yanu ngadjohenda na utarajia ye pati. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM, wandikaya harumwa mrundungo wakati unu. Ama ndehili mwanangu ridjihundrao, hodahoni ha muhafidhu mzamani wa Shangazidja, bwana Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, wahanikayao, ohalahiki ndjema ndjema he Ngazidja na mashababi waume washe, hodahoni hahe ho munasaba wahe Idi el Fitr, ikayao ngudjo fanya hutuba harumwa le tengo linu, ama ndehili mwanangu le tengo. Ama ndehili mwanangu le tengo ngilo djindji kabisa, pvange karisa nao. Renge renge mbapvi. Ama ndehili mwanangu le tengo ngilo djindji, wadzadze ngwao pvanu. Ama ndehili mwanangu. Na Mwinyi Baraka Said Swalihi. Hatsanganya ndrondrondro, ye ndjema ndjema. Ama ndehili mwanangu. Ndjema ndjema tsa inu pvanu. Kao Mze Mwinyi Baraka Said Swalihi. Usiku wa leo unu hapara ho hodahoni hahe harumwa hutuba mahususu yadjoka hifanya harumwa lera ntsashi pvanu. Nge le tengo ngilo djindji, ngaridjo sana rido renga hambapvi hambapvi. Ama ndehili mwanangu. Shiware bismillah isayi na hunu ye mabavu kamili kadjihundra pvanu. Zidjanibu zontsi pia ngazidjihundra pvanu. Randzi nda hunu Ntsudjini. Mze Mwinyi Baraka Said Swalihi. Ha, untsanya ndrondrondro. Amwenao namna le tengo liliyo la zizima harumwa daho la. Namna. مصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Mze Mwinyi Baraka Said Swalihi, usiku wa leo, Muhammad Hili Mwanao, randzi nda hunu Ntsudjini. Kwezi baada ra ishiliya Fatiha ne dua, ngaridjo ishiliya aya za Qur'an, zidjo usomwa ne mwana hanyu Muhammad Musa. Aya za Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي في خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Shukran. Emakati yanu, amane namna ramba ebarnamaji kayitsi nde yaku, ngaridjo mpara Monsieur le Gouverneur, raisi wa maudu, inshallah, yadje yaribeshelee omwana idi, arimombelee, eni djoka na kheri, inshallah. Karibu. بسم الله الرحمن الرحيم. Hama nda hali mdjuwao, mahafali yanu daima si uyafanya. Sha ndise leo rirenge sura makhsus ya humparani pvanu, ili mke mazahidi, hau tsanganyiha pvadzima nanyi, ritekeleze mhono wa idi oharumwa ujimlifu wa Wakomori. Epvo nge kwezi hapvo rilio harumwa le daho lahangu, za handani ndo hurenge fursa nimbosheleni marahaba, ho ujibu wo mparo unu. Eza pvili nambe ukaya, Mngu ahipvendze baadhwi ya hanyu ngedjoka wakantsi ya usamivu. Pvo nge yapvo ngamdjorenga wadjau ye shwabaha sha utsaha ze samaha zontsi. Ili ikeni pvanu pvodjoka mndru hakantsi sheke nge udahoni hahe. Yapvo Mngu ahipvendze wakati udjoka usamivu, udjoka djoto. Pvo nge yapvo kwezi yo nde fursa ya handani. Hama nde hali rahamba, inu ndrongoo pvukao si uzifanya hayina mwaha. Sha rimwombe Mungu leo, rike pvadzima nanyi, ili risherehi pvadzima o Eid al-Fitr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori. Mes chers compatriotes, comme à l'accoutumée, en ce mois béni de mai 2022, concordant avec le mois sacré du Ramadan, je rends grâce au Tout-Puissant, le Miséricordieux, de m'avoir gardé en vie jusqu'à ce jour, afin de me permettre de vous présenter mes vœux à l'occasion de l'Aïd el-Fitr. Une fête que je nous souhaite de paix, de bonheur et de prospérité pour l'ensemble de la communauté musulmane. Aux Comoriens à l'intérieur dont l'exemplarité de piété n'est plus à démontrer en ce mois béni, et ce malgré les difficultés multiformes liées à la forte crise économique et à la cherté des aliments. Je vous souhaite une bonne fête de l'Aïd el-Fitr. À mes chers compatriotes de l'extérieur, et en particulier ceux installés en France et à l'île de la Réunion, qui aident nos familles par leurs aides variées, leurs aumônes et leurs sadakas, je vous exprime toute ma gratitude et vous souhaite mes meilleurs vœux de longévité et de prospérité. Puisse Allah, l'Omniscient, le Généreux, le Clément, exaucer nos vœux, accepter nos jeûnes, nos zakats et nos prières effectuées tout au long de ce mois béni, celui de la révélation du Coran et par lequel Allah, le Miséricordieux, accorde son immense pardon à ses croyants. Puisse Allah, pour sa générosité et sa clémence, accorder à l'ensemble de l'humanité une meilleure vie et paisible ici-bas et une bonne demeure éternelle à l'au-delà pour l'ensemble de la communauté musulmane. Je voudrais profiter de cette occasion pour renouveler mes tristes condoléances aux familles des victimes du crash de l'avion AB Aviation et implorer Dieu pour la clémence et leur miséricorde. Notre croyance nous interdit d'associer la volonté de Dieu à une quelconque force physique ou d'esprit. Dieu a voulu qu'il en soit ainsi. Néanmoins, toute chose qui nous arrive a sa cause et son explication dont l'homme est tenu à chercher à la comprendre par la science. Nous constatons qu'à part les différentes conférences interposées, la lumière et les indemnisations des familles peinent à se faire. Le politique semble prendre le dessus au détriment du droit et nous le déplorons. Mes chers compatriotes, je voudrais nous féliciter et partager avec vous la joie d'avoir passé un bon mois de Ramadan, de piété, de paix, de partage, d'abstinence et de tolérance, et ce malgré les difficultés quotidiennes inhérentes à la vie très chère, marquée par une montée vertigineuse des prix. Au manque d'électricité quasi quotidienne sur l'ensemble du territoire, la pénurie de certains produits de première nécessité, et j'en passe. En 13 ans de règne sans partage, le régime dirigé par le colonel Azali Assoumani a montré son incapacité à résoudre le problème de l'électricité. Et pourtant, il a boycotté le projet de fioul lourd initié sous la présidence d'Ahmed Abdallah Mohamed Sambi et poursuivi par le président Ikililou Dhoinine, qui a posé la première pierre et lancé le début des travaux. Et pendant ce temps, il se contente de l'achat de quelques moteurs d'occasion tous les 3 ans. Ce boycott laisse une dette de près de 15 milliards à notre pays et le matériel qui fut commandé pour ce projet rouille dans les hangars de la douane de Moroni. Toujours dans le boycott des projets énergétiques de ses prédécesseurs, le colonel Assoumani Azali a laissé mourir les projets des citernes destinées à stocker les hydrocarbures à Mohéli, initiés par le président docteur Ikililou Dhoinine. En dehors de l'énergie, l'on peut citer l'hôpital de Hombo et le peu d'intérêt accordé à l'hôpital de Bambao Mtsanga, né sous la présidence d'Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. À cette longue liste, l'on peut rajouter le projet pêche, la résidence universitaire de Mvuni, l'aérogare de Mohéli, et j'en passe. Quel gâchis pour notre pays. En effet, la population a souffert de l'absence sérieuse d'encadrement et de bouclier sur le prix pour les produits de première nécessité. Et comme s'il n'existait de gouvernement ou d'instance chargée de gérer la structure des prix, la dictature a encore pris le dessus en décrétant, à partir de Beit-Salam, une batterie de mesures pour soi-disant encadrer les prix auprès des distributeurs finaux. Mais la réalité en était tout autre, car ces derniers ne pouvaient pas vendre à perte, sachant que le régime n'a pas fait le nécessaire en amont auprès des grossistes pour encadrer les prix. Sinon, en dehors de la maudite somme de 5 milliards mobilisée sous la forme de fonds de garantie auprès des banques, quelles autres mesures financières ou douanières ont été prises en faveur des grossistes afin que ceux-ci puissent jouer le jeu ? Force est de constater que le gouvernement de fait s'est limité à ce geste qui est très symbolique et insignifiant par rapport aux enjeux de l'inflation qui frappent le pays. À titre de comparaison, les aides apportées au régime pour gérer la catastrophe de Kenneth et la pandémie du Covid-19 s'élèvent à plusieurs dizaines de milliards sans que les principaux bénéficiaires n'aient vu ni l'odeur ni la couleur. Pour berner l'opinion, le régime s'est livré curieusement à un contrôle massif des prix sur des petits distributeurs, à défaut de courage pour s'attaquer sérieusement en amont aux vrais problèmes, en assumant pleinement ses responsabilités sur la structure des prix. Je voudrais au passage féliciter les petits commerçants qui, face à la pression des forces de l'ordre pour s'aligner aux prix communiqués par les autorités de fait, ont réduit leur marge aux risques et périls de leurs activités afin de soulager les citoyens. Face à cette attitude irresponsable, les rumeurs et spéculations vont bon train pour soupçonner une complaisance et un conflit d'intérêts qui lierait certains grossistes et des responsables politiques. Et d'ailleurs, comment expliquer ou comprendre que parmi les 160 demandeurs de fonds de garantie, 16 seulement ont pu y accéder ? C'est la raison pour laquelle, en ma qualité de président du Conseil national de transition et ancien gouverneur, je demande l'ouverture d'une enquête pour éclairer l'opinion sur ce sujet. En tout état de cause, nous avons observé le strict respect de ce mois béni sur l'ensemble du territoire. À quelques exceptions près, de quelques personnes égarées, que Dieu leur pardonne et leur vienne en aide. Mes chers compatriotes, je voudrais vous rappeler qu'un mois avant le mois de Ramadan, un simulacre de dialogue a été bâclé par le régime avec un coût financier qui a avoisiné les 600 millions de francs comoriens, dont, dit-on, sur fond de crise économique, de pénurie alimentaire et d'inflation inquiétante. 600 millions de nos impôts et taxes diverses ont été brûlés pour organiser un monologue exclusif dont les Comoriens se demandent aujourd'hui quel a été son intérêt, puisque aucun des problèmes leur préoccupants n'ont été discutés et encore moins résolus. Je vous laisse rajouter à cette somme les dépenses inutiles des assises avoisinant les 1 milliard 200 millions de nos francs. Un bon père ne dépenserait de l'argent de la famille de cette manière. Sans vouloir donner trop d'importance à cet événement, je voudrais relater quelques faits qui justifient l'impertinence de ce dialogue. En effet, mis à part son format contestable et les conditions équivoques sur lesquelles il a été organisé, la commission dudit dialogue a proposé 10 pléthores de thématiques, dont huit sont classées d'ordre politico-institutionnel et deux autres de la catégorie dialogue public-privé et diaspora. Au vu des conclusions dudit dialogue, les résultats attendus par le colonel Azali Assoumani étaient de retrouver en lui une certaine légitimité politique afin de continuer à asseoir son pouvoir machiavélique. C'est ainsi qu'au regard des conclusions sur le volet électoral, qui représente sa principale préoccupation, il décide de rafler la quasi-totalité des représentants des commissions électorales, de la CECI au CEI jusqu'au CENI, et transférer certaines compétences précédemment dévolues aux tribunaux aux maires, qui lui sont en totalité acquis à son pouvoir. Exemple, les procurations qui sont source de fraude électorale massive. En revanche, les questions relatives à la stabilité politique et à la paix sociale, qui constituent les principales causes de la crise que traverse le pays sont ignorées volontairement, nonobstant les pertes humaines, matérielles et financières, les emprisonnements et les assassinats inhérents au hold-up électoral du 24 mars 2019 organisé par le colonel Azali Assoumani. Alors que le mois de Ramadan s'approchait à grands pas, les autres questions liées à l'inflation, à la vie chère et à la pénurie criante des produits de première nécessité et à l'électricité n'ont pas eu droit au chapitre, puisque le but recherché à travers ce monologue, vous l'avez compris, est autre que le bien-être des populations. L'essentiel est autre que le bien-être et les préoccupations essentielles de la population. Des problèmes préoccupants comme les viols des enfants, les meurtres, le changement climatique, la prostitution à ciel ouvert alimentée par les réseaux sociaux et le chômage des jeunes sont passés à la trappe. C'est ainsi que nous pensons que le défi à relever aujourd'hui pour le pays sont en priorité l'emploi des jeunes, l'énergie, l'alimentation, la santé, l'écologie et l'éducation. Il n'est donc pas acceptable ni opportun qu'un débat belliqueux lié à nos identités et à la double nationalité vienne faire diversion et diviser les Comoriens de l'intérieur avec ceux de l'extérieur. Dans un autre pays ami, de tels propos venant du chef de l'État seraient classés dans la ligne du Front National. Pas loin que le début de cette année, notre pays a défendu sa fierté au podium des nations africaines à travers son équipe de football nationale, les Cœlacanthes, qui est composée en majorité de binationaux. Et jamais ces jeunes joueurs ne se sont sentis fiers d'être Français d'origine comorienne. Je profite au passage de cette occasion pour souhaiter à ces jeunes des Cœlacanthes bonne chance pour les prochaines éliminatoires de la CAN 2023 en Côte d'Ivoire. Le patriotisme des Comoriens de l'extérieur pour porter haut et fort les valeurs de notre pays n'est plus à démontrer ni à justifier. La question sécuritaire évoquée par le colonel Azali n'est qu'un subterfuge pour écarter certains opposants gênants potentiellement présidentiables. La sécurité de notre pays n'est pas mieux garantie aujourd'hui sous sa présidence qu'elle le fut ou le sera avec d'autres présidents binationaux. C'est un stratagème politicien du colonel Azali Assoumani que je dénonce vigoureusement, car il vient diviser les Comoriens au moment où nous devons les réconcilier pour avancer ensemble. Je ne m'inscris donc pas dans cette farce de vouloir diviser les Comoriens pour des objectifs purement politiciens. Les apports matériels, financiers et éducatifs de nos frères et sœurs installés à l'extérieur pour diverses raisons respectables sont incommensurables et contribuent incontestablement au développement du pays. Malgré la crise sanitaire et économique qui les frappe à l'étranger, ils ne cessent de soutenir sous différentes formes notre pays. Et d'ailleurs, je me réjouis que la Banque centrale vienne de publier dans son dernier rapport une nette augmentation inattendue d'un tiers des transferts d'argent par rapport à la même période de l'année dernière, pour atteindre 75 millions d'euros au lieu de 56 millions d'euros. J'invite donc les Comoriennes et les Comoriens à ne pas se laisser tromper ni abuser par un pouvoir sans foi ni loi, dont sa force repose sur les armes, les divisions, les assassinats et les répressions de ses opposants. Mesdames et messieurs, chers compatriotes, notre pays est exposé à des changements climatiques préoccupants liés à son insularité. et a fortiori à l'absence d'une politique nationale et planifiée de lutte contre le déséquilibre de notre écosystème. Tous les ans, nous effleurons le pire d'une catastrophe climatique de la dimension de Kenneth qui a ravagé le pays en l'an 2019. Et les leçons ne sont pas suffisamment tirées, hélas, pour préparer le pays à y faire face à l'avenir si une nouvelle catastrophe naturelle devait se reproduire. Aucune mesure préventive adéquate pour limiter les catastrophes n'aura pas été prise par ce régime en 13 ans à la tête du pays. Et pourtant, ces derniers temps, nous connaissons une grosse chaleur étouffante, inédite, des fortes pluies diluviennes, une crue débordante de la mer sur les côtes, une production agricole en baisse pour certains produits, et j'en passe. Nous tirons la sonnette d'alarme aux autorités compétentes du domaine sur le danger qu'encourt notre pays face à l'absence d'application des mesures strictes et draconiennes relatives à la protection de notre environnement aérien, marin et terrestre. En effet, la prolifération des ventes de sachets non conventionnels devrait être réprimandée. La déforestation massive arrêtée, le reboisement encouragé et soutenu, les actes d'incivilité polluant la mer fortement pénalisés, et j'en passe. Néanmoins, cela voudrait dire que des mesures d'accompagnement devraient être arrêtées et une campagne de sensibilisation menée pour mieux sensibiliser la population en s'appuyant sur les communes et les structures locales comme les associations. Voilà, mes chers compatriotes, un des sujets préoccupants et essentiels qui aurait bien mérité des assises nationales et un vrai dialogue paritaire et inclusif, car il touche à notre survie à tous. Mes chers compatriotes, je disais plus haut que rien de ce qui préoccupe nos citoyens n'ont fait l'objet d'assises ni de discussions, car il y a un fossé énorme entre les attentes des citoyens comoriens et les préoccupations des dirigeants de fait actuels. Nous traversons une mutation sociétale profonde qui bouleverse radicalement notre manière d'être et notre mode de vie, aux conséquences désastreuses, sans que cela ne semble préoccuper les autorités de fait. Des nouvelles formes de délinquance s'installent, des viols d'enfants, des jeunes sans espoir qui se livrent à eux-mêmes et usent des nouveaux moyens non normaux pour gagner de l'argent afin de financer leurs besoins quotidiens. C'est l'expression des mal-être social en rupture avec nos valeurs traditionnelles et islamiques qui constituaient jadis le ciment de notre cohésion sociale. Certains parmi eux s'aventurent à l'étranger, à la recherche d'une vie meilleure, et fuient cette vie misérable et sans perspective. Beaucoup parmi eux meurent dans la traversée de l'Atlantique à bord de bateaux de fortune pour tenter de regagner l'Europe. Paix à leur âme. Mes chers compatriotes, cette situation ne peut perdurer car ainsi notre pays se vide peu à peu de sa substance et de sa matière grise. Un pays dont sa jeunesse représente plus de 60% de sa population ne peut être condamné à demeurer dans le sous-développement. Nous avons le devoir et l'obligation de faire de notre jeunesse la priorité des priorités et le fer de lance de notre développement, en leur assurant une bonne formation conforme aux attentes du pays et un emploi en adéquation avec leur formation. Ainsi, sachons que les conditions déplorables dans lesquelles notre jeunesse étudie à l'université représentent une honte nationale. C'est l'expression de la dégradation et l'abandon de notre système éducatif public, avec les conséquences que cela engendre sur la jeunesse et l'avenir de notre pays. Notre jeunesse, qui est formée à l'université dans des conditions déjà déplorables, ne doit pas être assujettie aussi à pousser des brouettes au marché de Moroni, en attendant de trouver un emploi, comme le recommande le colonel Assoumani Azali. Cette jeunesse a autre chose à faire pour son pays. Et pourtant, les opportunités ne manquent pour autant afin d'occuper cette jeunesse pour qu'elle devienne le fer de lance de notre économie. Néanmoins, cela doit se traduire par une volonté politique capable de poser des actes forts à hauteur de l'enjeu. Nous pensons que parmi les mesures attendues, nous devrions renforcer la formation professionnelle, moderniser et développer le secteur comme l'agriculture, l'élevage, la pêche, accompagner nos artisans à mieux produire et se développer et mettre de nouvelles technologies au service du développement dans tous les secteurs. Naturellement, il va falloir consacrer des investissements financiers colossaux et des fonds de garantie conséquents afin de permettre à cette jeunesse de mieux s'investir et de s'épanouir chacun dans son domaine en créant sa propre activité professionnelle. C'est ainsi que nous allons lutter contre le chômage, développer notre économie afin de pouvoir élargir notre assiette fiscale pour permettre à l'État d'assurer ses prérogatives régaliennes sur la santé, l'éducation et les autres. Mes chers compatriotes, pour terminer mon propos, je vais devoir dire un mot sur notre justice. Beaucoup de nos compatriotes redoutent notre justice qui leur paraît injuste, dépendant et complaisant avec le pouvoir exécutif. Selon les expériences vécues ou observées des uns et des autres, cela date de longtemps, mais la situation s'est aggravée avec le régime du colonel Azali Assoumani. Et pourtant, nous savons pertinemment qu'aucune nation ne peut envisager un vrai développement sans s'assurer au préalable d'une justice fiable et indépendante. Les abus judiciaires qui se sont enchaînés ces dernières années sur les procès politiques ont atteint d'une manière aggravante l'image de notre appareil judiciaire et il va falloir en finir. Nous avons observé des procès bâclés, car nous avons observé des procès bâclés, car ne disposant suffisamment des éléments à charge, comme par exemple celui de mon petit frère Abdallah Abdou Hassan Agwa, ou celui de l'ancien gouverneur, mon ami Salami, et les autres détenus en juin. Nous assistons tous, impuissants, face à l'emprisonnement de l'ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, qui est détenu provisoirement au-delà de 8 mois légaux, sans que cela puisse gêner nos magistrats. Cette année, il entame sa sixième année en détention provisoire, une première dans notre justice qui ne redore pas son image. Enfin, comment expliquer que des hauts responsables du pays soient placés pendant plusieurs années en résidence surveillée et puis relâchés sur simple ordonnance d'un juge d'instruction, sans procès et sans explication sur les raisons de leur détention ? Toutes ces affaires, pour ne citer que cela, ne sont pas de nature à rassurer les citoyens ni à faciliter l'arrivée d'investisseurs comoriens ou étrangers pour contribuer à notre développement. Le pays en a pris un coup et il va falloir plusieurs années pour remonter la pente. Mes chers amis de lutte, voyez-vous, sans être exhaustif. Mes chers amis de lutte, voyez-vous, sans être exhaustif dans mon propos, les défis à relever pour notre pays sont énormes. Nous avons rendez-vous avec l'histoire pour libérer notre pays des mains de la dictature, comme l'ont fait nos prédécesseurs, contre l'esclavagisme, la colonisation, le colonialisme et le mercenariat. Nos différences idéologiques ne sont plus à démontrer, puisque chacun de nous possède son affiliation politique et ses amis politiques. En revanche, le dénominateur commun qui nous rassemble, c'est la défense de l'état de droit, la démocratie de notre pays. Et elles sont remises en cause depuis la suppression de la Cour constitutionnelle et nous avons le devoir de le défendre en mettant de côté nos différences politiques, idéologiques et nos égos. Par conséquent, je vous invite à réfléchir à une convergence commune autour d'un projet commun devant nous conduire rapidement vers la victoire, c'est-à-dire vers le départ du colonel Azali et son régime et l'installation d'un état de droit. Je vous remercie. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu, ha makalima mashashi, nukaya hama nde hali nasitekeleza usiku wa leo, usiku pvokao kama kawaida, niurenge fursa yinu, ha ubushiriya Wakomori Idi ndjema. E bahati ya usiku wa leo, ndo ukaya ngaridjihundrao pvanu leo, ha upvadzima, ili riferesheane, rinikane mhono wa Idi. E Mungu yapvo kwezi, ha urenge fursa ndo hamba ukaya, ngariomba Mwenyezi Mungu ya ukaya ripvisa tumu ya kheri, ripvisa ibada sha kubaliwa. Mwenyezi Mungu ngudjo kubali ze dua zahatru raziomba, oharumwa mwezi wa Ramadhwani kamili, oro mtsana, re masihu. Mwenyezi Mungu yadjaanlie ntsi yahatru yenshi harumwa amani, yenshi harumwa usalama, ihundre maendeleo usoni, biidhnillahi lkarim. Watukufu, karina udjua rike karamba ezilio harumwa entsi wakati unu. Nde maesha madziro pvokao Wakomori ngwaenshio, maesha ya hali, maesha pvokao haina siku, ze bei ngaziheyao. Wakati kao wadjao, harumwa emuda unu, ngasina muda mwindji pvanu, makati mendji, ngarimweshio harumwa entsi kamili, mahala hundji pvokao hukausu kamba mwenje, izo mongoni mwa izo rambao ukaya, uwo mwendo pvokao lazima riwonese ukaya eka leo ngarambao uka Colonel Azali katsi mwafaka ne ntsi yinu, ndo uka hama nde hali nikao zamba, ha lugha kimanga, ngapvo incompétence, ngapvo ushashi wa maarifa, ngapvo ushashi wa mwelewano baina hao, ngapvo ushashi wa imani ya uka wakusude ntsi yinu ndjema. Hasibabu ya uka hindri, karina udjua helewa ya uka Colonel Azali ngena maha 13 ya uraisi wahe ntsi yinu. Izo yafanya ndazi? Endo mnono, endo mwenje, endo ushababi, ende maesha henu siku. Apvo leo, hadja hendjeza, odjumweza dunga apvo zontsi pia, ndo ukaya leo, yarwe hitswa, yafunge, nusu wadungwa mbio watolwa harumwa entsi, karina udjua hamba uka ngariduwaza uka, ngamweshilao ukaya, ngasina mwananyasi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, pvokao ngarulula hundre harumwa maha 6, yadjihundrao harumwa prison. Pvatsina mahakama. Izo ndrongoo pvokao ngazionesao haya. Ehandani, ndo wandru wasoma sharia, wambao wo masharia, wandru wa sharia. Ngamuamini ya ukaya, mimi, enge tsika hula duwani nasome. Pvadja zindru yapvo zihundru mwaha kazidjatolwa, tsidjo wona haya. Epvo nge ngamwambe mndru yasoma droit, yamba ye djua droit, yawone haya. Yawone haya binafsi, ya uka eka leo ngariremo Azali, sha yeye pvahe yetsi mwe. Hauka karidjo nda mdzima yadjuso mhono, yamba mi ngami tayari, nambe yintsi haki. Eka ramba ukaya, mndru wa mahakama, yeka rongowa yeka hasha tsidja, wo Mkomori. Ngono zembi zidjiriyo. Epvo nge karidjamba ukaya, e mwanadamu woyi, si karidjamba uka, e hafanya au kadjafanya. Sha yeye waye hamba uka ngwandzo hukumulwa. Epvanu ngapvo mdru tsokale watso hatswa pvahanu. Mda maha 6 ya kamili, pvatsuno kwamba zatsonga. Kwezi watukufu. Eka leo rendo angalia. Ngarihundrao wadjau. Ya ukaya tsi hale pvanu. Pvapangwa mahakama yafanyishiha. Ari mahakama yakofanyishiha. Mwishiye zadjiri Ndzuwani. Emwanama Docteur Salami haka hukumulwa. Haka djumwa hamba. Ya uka badi e secrétaire général nakanaye. Wo ndo wona mwamba djau, wo ndo yaka djau, emdru wo mwisha haparwa. Epvanu ngotso hukumu mdru. Pvatsina uka ngapvo mdru yatowa témoignage. Pvatsina uka ngapvo mdru ya mwaniliya. Epvo ngapvo leo ngaramba ukaya. Eka leo riwono emahakama yadjiri harumwa le sule Ndzuwani. Eka leo riwono emahakama yadjirisiwa emwanashe watru Abdallah Abdou Hassan. Ya uka mdru yamba ngwandzo afanye maandamano. Kadjafanya. Hatowa niya. Ngauna maha 5. Ala kulli hali. Ngaramba ukaya iyo na mkeradhi watukufu wa Komori. Mtsishe ndrabo zambwa una Azali. Nafanye conférence ya dunia hata kapvana udja mdru pvanu. E conférence yaifanya Paris, kena udja namba mdru pvanu hindri, kodjo dja harumwa ntsi itsona sharia. Apvo wa Komori, rangu wowo wa ukwatsino aminifu ne mahakama, apvo tsina mbe ulo pvondze, ya uka ngudjo kaudja kena uaminifu wa mahakama hama ndayo. Apvo ngapvo leo nareliwane uka. Pvanu hotsaha ridafu mwe ntsi yahatru, ndo uka ngaridafu mwe maesha yahe ni mdzima ndasi. Lazima rikubaliane, ya uka mwendo hama nduwo, wo tsi mwendo udjo ulela emaesha yahe ntsi yahatru. Yapvo leo, ngamdjuao ya ukaya, hama nde hali nazamba, muda wa maha 13. Tsidjo handza mdru mdzima, oharumwa wandru wa Azali, au Azali waye, yanambe le shirika dzima yadja nalo, au yale hantsi, litre wandru hazini. Eyaka hayadjomuwa. Tarengo mfano, mi tsodo uredjeyi wahe projet pêche. E projet pêche yawaniliwa. Rangu harumwa entsi ya Qatar. Ni Ahmed Abdallah Sambi. Radja raitriya ndziani wakati rilo neze dhwamana. Bahe projet pêche, o wakati yakaya pvo yakawahi, yandiso fanya hazi. Zemeli zikaya pvo. Baadhwi ya wandru hazi wahi warengwa. Bahi ngamumnikoni mfano ngamuredjeyi tsena. Nimwambe nuka owalozi wakaya pvo. Wawahi warengwa hazi. Amdhanu ka waka wazidi ya walozi 80 au walozi 100. Pvatsina wandru wakao harumwa ya administration. Bahi haini mlozi. Harumwa mfumo wa mfumoraru hata waswili djumwa. Hakamnikiwa riali 80,000. Yao nde mapesa yeye yakamnikiwa, baada ya halo hadja neze mfi, wala warenge, wahuzu, watowe mbapvi hawo, wanike mlozi mbapvi haye. Apvo harumwa mwezi, mlozi mdzima, hakaushinda hundre harumwa milioni 2 za mapesa. Eya djo tala barini ndo. Eya djo amba ngondo laya ndo. Ngaladhima rambe ukaya, eka ngarono ndrongoo hama ndizo. Lazima rimwambe ukaya, leo hadja pvanu. Hahundru ezisima za mafura zendo fanyiwa oharumwa lesiwa la Mwali. Eni enda Mwali haziono. Ziwahi ziundwa. Zibaki hotsokaya, zitrilwe zana za ladhimu ili zidjo zende. Bahi zo yafanya handani, ndo ukaya ziye projet iyo. Ngamwambioni wadjau ukaya, ye aéroport ya Mwali. Le djumba lifanyiwa, emba hindru yakaya baki, emba hindru yakaya baki, ya utimize aérogare ya Mwali. Pvatsina neza kaudjiri djuzi ya be aviation, mwamba ukaya kwatsudjuwa, e avion idja, e kedja swili Mwali, e wa Mwali kwatsu iwona, she pvo piya ngapvo dhwamana. Basi aérogare ya Mwali, e facture yakaya baki ya ulipvwa, milioni 50. Azali hatsaha watsi zilipve. No projet yo ife. Hauka eni zidjo utrendelwa no wananya, eni udjo trenda fanya ndrongoo, yeye katsi tayarifu, ya ukaya zidungiye. Apvo ko yadjo hamba ukaya leo. Ngamwonao wa Komori. Wendao harumwa entsi ya Dar es Salaam. Wendao harumwa zentsi mbali na mbali, ngamumlapvioni. Ya ukaya eni yahundra bahati. Yandjiyo harumwa e lapitali ya Bambao la Mtsanga, kapvatsi différence he Bambao la Mtsanga, ne lapitali Aga Khan. Ezana piya ngizo. Au zikaya. Hauka e lapitali yo leo ketsu henda. Hasibabu hindri? Hata mafura automoteur kwatsina. Lapitali ya ladhimu, ha ushashi, ihundra zaidi ya milioni 30 za mapesa za urumia, bahi hata milioni 5 kwatsuzihundra harumwa mwezi. Ha makuswada yo ndi, ndo ukaya ibaye. Ebe ngapvo leo, ndo handza nimwambe ukaya watukufu wa Komoro, ngaromba Mwenyezi Mungu hama nde hale rahamba, ike ze dua raziomba oharumwa ye Ramadhwani, Mwenyezi Mungu ngudjo rinika kabuli, hapvo yakaya ngudjo ritolea ezi mbi inu, yadje na hezi ya kheri, idjo fayo wa Komoro, bi idhnillahi lkarim. Na utimizi pvatsu namwambiani ukaya, mongoni mwa ze barnamaji zaka zatrilwa ndziani, nde barnamaji yaho mwenje wambwao Fiulur. Barnamaji pvoka wetrilwa ndziani wakati wa Ahmed Abdallah Sambi. Idja wakati rilo harumwa ze dhwamana, rikaza lebwe la saa. Ndo mwambani. Wakati wahadja, wadja wamba ngwikazao pvadju. Bahi zindru zahusu le shirika yilo, awo mwenje uwo pia, ziwaswilo port ya Moroni, ngaziwolao. Apvo ngasina zaidi ya miliari 15, entsi yahatru yilwao, mdjoka hili pvapvo maraiya, nanyi kamtsina mahundra. Hauka ende ne iyo, iyo walipvo ndanyi. Ngamdjo hilipva heze ushuru. Ngamdjo hilipva hizo mlipvao. Isho ndo djoka ulipve ende ne iyo. Enga ritsungo ulipva ratsu, ritsungo ulipva ratsu huda. Sha risa ripara. Epvo nge ngamwonao ukaya, izo mongoni mwa ze ndrongoo pvoko leo, lazima rambe ukaya, woyi mdru pvokao katsina haja ne maraiya, isho lelo haja nisho, ndo ukaya, yake harumwa ezi. Ngamumnikoni mfano. Rika undjia harumwa etumu. Mwezi kabla yapvo, hahabiluka ngufanyo dialogue. Dialogue pvokao sisi opposition, au si wandru lo kinyume, au si wandru ritsohandza rimwone, radjwandza rohe pvo tasi. Kamzambo ndro. Ni mongoni mwa wandru watsohandza wamwone. Sontsi pia. Epvo nge, rihabile dialogue iyo, rangu wakati rendo harumwa ze voti, yamba nguzireso 2019. Epvo nge ze voti izo yamba nguzireso mwone zadjiri. Be ngwanga wandru wadingo hamba, pvala mwendo harumwa ze voti. Hayi. Bali pvanu, seni sara djo sha bahasha mtowa ritsodjo henda. Baba hanu, eka tsi nda hula ritsodjo henda hundra djina. Ngamumbabiyo nuka be ngwatsono mgange wa mtowa, ngamdjo henda. Mgange mdjo nambo katsi nda harumwa voti. Kweso ndizo naono kambe senga pvushoba. Mdru nadja nambe mgange mhodari, awa mdru lo na djini ya uhodari, udjo mtowa pvala, ba ngamdjo henda. Pemba, Pemba. Kwezi. Apvo izo. Oharumwa ezadjiri wakati. Ridja rihabili, hapvo yakaya, wananyasi wahe likungumanyo la Union Africaine. Wamba ukaya ezadjiri harumwa ze voti zinu karidja paro zono harumwa edunia. No mvurano ulo harumwa entsi kapvatsi masulaha madzima katsinoka na mkentsi pvadzima mhadisi. Mwanama Yusuf Mohamed Mwanatsoyi, Maître Mahamudu ngasi pvanu, wananyasi wasaya, heze mbio wadungwa, heze taabu waonesiwa, wa upvontsi. Rihimisa le kungumanyo la CNT. Rihimi harumwa udayi. Ngapvo wadjo wambe enatija hindri, enatija ndo ka nyontsi pia mwelewa, uka Azali yetsi hindru. Hata walo wonaye. Yo nde natija handani. Hauka djana ngapvo wakamba, sha rangu rimisa she kayo isho. Ngariwanao harumwa entsi, hemba pvura shina. Owalo pvondze ngwawanao. Ngamu amini ukeni mkomori yaka pvanu helewa. Nane ni mdjeni yaka pvondze helewa. Haelewa ukaya e mwanadamu woyi katsi masulaha nentsi. Epvo nge apvo kwezi. Hadja rangu ndo wakati iyo e dialogue habiliwa ne Union Africaine. Rikubali. Hauka izo randzo ne masulaha yentsi. Rikubali uka ngaridjo fanya dialogue. She dialogue iyo ngiyo na shartwi. Ze shartwi ndi kati zindji. Ndo uka ngandzo e dialogue yinu, ridje rambe eshirihanyisao. Hoka ndru kwadjo suluhu, ke kwadjo mbe dawa. Bahe dawa ilo pvanu. Ndo uka hudjo minye mishindzi yahe ntsi inu. Rikana tournante, rikana accord za Fomboni, zaka hentsi mikontsi, hudja huzidanganya. Sha kabla yondje harimwa ye mahadisi yayo, enga mdjo djuwa henda mi Mwinyi, enga mdjo djuwa henda mi Yusuf Mohamed Bwana, enga mdjo djuwa henda mi Maître Mahamudu, enga mdjo djuwa henda mi Barwani, enga mdjo djuwa henda mi mwana Marazida hata sontsi pia, enga mdjo djuwa henda rake yentsi, ne mwananya Salim Hadji nge pvondze. Enga mdjo djuwa henda rake yentsi, Ne mwananyasi ela rifungwa pvondze, hata hawontsi pia walo pvondze, ridjuwa uka watrawa, hizo wadungu. Si Mustafa Said Cheikh hata wontsi pia. Yapvo leo ngwadjufanya. Enga ridjodjuwa henda rake entsi, pvadzima no kaya, wala wananyasi radjodjo udungana nao, reka ngaridungano nao, reka ngwariniko fikira. Mwafungu wambe uka watsiruwa. Zo ndizo hundra Mohamed Ali Soilihi. Zo ndizo hundra Ahmed Abdallah Sambi. Zo ndizo hundra Salami. Zo ndizo hundra hawontsi pia. Iwandru wao ngarendo rambe. Pvoko si rabaki pvanu si warumwa ruka, rende rambe izo ridjo tsanganya so na nyasi rambe. Ridjo hudja. Enge hukubali wandru wao, waroha, pvotsono zo wambia, ridja rikantsi pvadzima ripanga. Ridjo hudja, enge ze shartu zahe mahadisi, ndezo ndo zahambwa. Sha si wandru rimanao, hauka hwibi voti. Si wandru rimanao, hauka hudanganya mikontsi yahe ntsi. Otso riparo ende rambe ngwambo rambe voti za 2024. Ewa nge, eka randza rangaliye. Ili rike mbenufu harumwa ezadjiri. Omkontsi yafanya juzi wa yetshi, yaka udjirongoza. Nyi nde mdjo hamba, amru yadjirongoza wo mdru ndi. Sha haka udjirongoza. Bahi pvo yaka udjirongoza, harumwa nukutwa 10 zaka uhadisiwa, ze nukutwa ze nane zitsoka zi harumwa voti. Kwa hiyo ndo wandzao. Ze nukutwa ze mbili, zambe diaspora, harina mikontsi wahe ne mabahaza. Basi harumwa ze nukutwa nane izo. Ngamdjo mwambia nuka ushashi wa natija ya ze hantsi yao. Zila zikayo za voti. Zontsi pia ngizo nkodeni ya heleo. E CENI, ezikao za commune, ze CEI, ze CEI, za préfectoral zontsi pia, zikayo izo zontsi pia, mdru atsilauze. Ba haina ikayo yapvo, ngisho nkodoni ha. CENI, ngona lushenda. Ngona ndo wararu wa kontsi. Yeye ngena wakala. Magouverneur wahe ngona wakala. Président de l'Assemblée wahe ngona wakala. Ngapvo mdru yabadili wakati naye. Yo mhunu mshe. Ha? E majorité à l'Assemblée ngona wakala. Hata wontsi pia. Yapvo ngapvo mdru mdzima yavumbulwa, apvo mdru wa opposition, ntsu ndo opposition ndayi. Mbe senda wanu wamba ukao opposition, no kapsu jongo na upi. Nge yapvo, eka mwendo angalia, yo ndi hali ya ntsi zikayo. Donc, e dialogue yamba ngwifanyo, ila kedja kana ndrongo zindji katsi ndoka, ngondo yapange katiba. Lidjo uhalalisha ila namu ya kisiasa ya ukama udunga zwa rudarenge. Yo nde fasira he dialogue yakofanyiwa. Yo nde mana namzo nambe watukufu wa opposition hukujimfu wao. Rowalo pvondze rowalo hundani. Ya uka ewe. Ritsike na rewa. Ritsilinde 2024. Kwali kwa zandru hayili. Hari hada juzi ya tsiri hade tsena. Ila de muri tsanganyihe pvadzima. Pvadzima no keni mdru ngeno pvanu adjudjo kaya. Tsi zamba andro bo Sifo Madi bwana. Ngamina haki ngamwandzo nike raisi. Ngodjo amba pvo ngwandzo nike raisi bo Razida. Sha. Ngasina ndrongo ndzima. Azali na lawo. Nge mana tso hafikiana namna ufanyile. Ile mna kari moja ni bwana. She katiba lo kari wana na ena rilifanye. Hakika, hakika. E mahadisi ridjo kutsanganyiha bo Razida. E mahadisi ridjo kutsanganyiha bo Mustafa. E mahadisi ridjo kutsanganyiha wananyasi mlo pvondze hanyu ntsi pia. Baba sile halani ne tongola uno ntsi pia. Na ritsanganyihe rambe uka. E mvulano ingari mtowa udje. Eza baki yapvo, eyo mwa bahati mdjorenga. Kedjo ndo hamba. Kwa hali ridjo mdja sontsi pia Beit Salama usiku ndzima. Mdzima kutsodjo enda. Ngoleze kenda mi. Mdzima kutsodjo enda kweli. Mashallah. Kwezi watukufu. Amzanu kale djo tungilo hawindji. Mahadisi ridjo yamba mendji. Sha na mkeradhi. Rende na ukazapvo. Hauomba Mnyezi Mungu ya ukaya ripvitsa idi ya kheri, ripvitsa idi ya baraka, tsizamba muda mwindji, ya ukaya oharumwa mahala pvukao fundi wangu nge pvanu, Ustadh Sheikh Idarus, pvaso mahala mdru aka worongoza Mnyezi Mungu zaidi harumwa swala ndo sijida. Basi uka hamba ze subhana pvala, eza dunga pvo udjo hamba ze dunga wandzao. Na mdo wambe uka Mnyezi Mungu naritole Azali no wandru hahe. Amina. Tsena mdo atsitsahe shiarabu, fundi Sufatoi. Ewa. Ndo natsu ambe shikomori. Hauka Mnyezi Mungu yehe ndo wa shikomori. Eni udjo su sijidani. Yamba ze subhana zo ndraru. Hahombeya mdzadze hahe na mbaba hahe. Naombe wadjau kaya. Mnyezi Mungu nahuye ntsi yinu. Mnyezi Mungu naritole Azali Assoumani. Ha haraka, reno mwadja hahe. Inshallah. Hawo wadjo ushinda. Watsodjasi. Ngapvo za pvili. Haini sa ledjwa litsao. Eni sura ya wau mndru nesome. Ledjwa ho hutsamwa mbele uka na roho ya haraka biidhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wa Facebook FM wandikayao, mstahamili ngamdunga wakati unu. Raisi wa CNT, bwana Mwinyi Baraka Said Swalihi, usiku wa leo unu hatsanganya wa karibu naye, na ze janibu pia, notabilité, ili hudja yahutubidie wa Komori, amale na mzionao. Ama nde namna radunga haundo, makalima, shefu watru yatekeleza pvanu. Ye kawaida, ya worilo pvanu, lazima pvahundrihe mze watru mdzima, yatekeleze kalima. Haizo, owazee ngwao harumwa ushawiri lana, endo pvia lazimu yarenge kalima iyo. Yapvo owazee ngarimwishiliyaoni. Owazee ngwadjo mshawiri lana, wawafikiana ukaya he namna yo djwaripvire no pvahanu wandru walio, yapvo mze Dahalani, au Hadji Ibrahima ngudjo tekeleza emakalima yayo. Shukran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد. Kwezi mtukufu, bwana gouverneur mzamani, wadjau rais wahe wananyama wakale kaundo wadaiyo ze haki zahe daula yahatru ziredjei he kawaida yahazo. Wananya wadjau, bwana waziri mzamani, gouverneur mzamani wadjau, bwana Yusuf Mohamed Bwana, Said Waziri Ahmed Islam, madhwamana wontsi wahe Engazidja we mlio pvanu, ntsini mwo uongozi wa mze wahatru, shekhi wahatru, fundi wahatru, Asaidi Idarus wa Mwinyi Hamza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tselewo kainu ikabaya na vulizwa yo ntsingoni, e makandida yanu sha kapvatsi tabu. Okale nda ndzingilo dzima ngarikozao. Andze kale nda ndzingilo dzima namba ngarikozao. Haini mndru onde ho pvanu sa iyo ye ukatari yo hima yambo kaya kweli ngarikozao. Ango ezo hamba zindji. Mtukufu bwana gouverneur hazele ha pvanu rishiya. Sontsi pvehene mndru nguzidjuwo. Kapvatsi dhwamana uhulo kilo ntsohole au kilo nyama hari ya 200, pvangu tsuluha 500, ngatsongo da sawa sontsi pia. Apvenge, eka ola ulone ulipvwe zi 200 mwezi, ngono kaya, weho tsi maesha ya sawa nola ulipvwa zi 10 mwezi, na utsulipvwa hata, ayende udjuwa, ngono ngwe darki wa tamadu swa kiyama. Shemba rudjo hamba sisi, ngarukozao, ro upande wa ho mnono, ro upande wa ho msomo, ro upande wa hize biashara, bato wandzo wende pvondze, ezi ila sokotisha. Apvo sontsi pia, fedha ilo hunu yontsi pia, isi za Dar es Salaam, isi za Egypte, na pvo ridjodjuwa hisi za hunu, gouverneur hazamba. Angu kwezi, mbapvi ya hangu, awe mbapvi ya hatru, sisi wazee wahe ntsi, awe djabeshe marahaba, kalimatu shukr. Angu ndo beshela marahaba, mtukufu gouverneur, ne litsengwe lahahe ikao, waonesa ze fikira zahao. Waridjulia, warikoziza, pvatsu ngarambao wala watrendeo ka, pvatsu santasi maraiya, kweli ngariswadikishao ka, ngarikozao. Kamtafadhali kwezi. Mwatowe mafundo mayata yanu yontsi pia. No mwanya mwavulieni mndru atongorenga ha, sindo yeha. Wala wapvahiza nda wayeha hula, wala wayeha hula, wala watra hunu. Mwarika mwawafunga, mwaratsi wala watsonda ndrongo mwawafunga. Be fedha he ntsi ni pvende maboshoni, no ngamwadjuwao, ngamwaonao, ngamwasitiriyo. Mwaratsi wala watsure na ndrongo, mwe wayeha wazidje zikudu, zitsohiva. Awe, mtwenela ule uka, ezo hankula mwenye, gouverneur mwenye baraka sazamba, se mbapvi ya hatru si wazee wahe ntsi, au si wakazi wa Komori, si ndo pvanu, au si ke, zina ngode ma consommateurs, irurumiyao, ndo mwambia no kabadi ngarikozao, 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 hata lele, ilo le landzi bosi wata butazo, salamu alaikum. Dai. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wa Facebook FM, wandru kayao, tsitambile ngamdunga wakati wanu harumwa marahaba matukufu yanu. Kwezi, ama ndehili mdji wa wakana, ardjihundra harumwa mdji wa Ntsudjini, ni ila mpasi rakansi, shefu ndjo, baraka wa siha Sidi Swadi. Wontsi ni wandru wende wa mnikeo. Aya mara. Kwezi fundi ridjo, aje, aje. Mwenye baraka Said Swalih, ama ndehili mwanao, atsanganya, wa karibu naye, atsanganya ye Ngazidja usiku wa leo unu ili hudja yafanye hutuba yahahe kama laanda harumwa mwezi wa tumu. Hutuba wadjau, ya hudja yanike wa Komori mhono wa idi. Ama leo inu mwenye baraka Said Swalih haridi hathubitisha ukana wamba ukana wandru wahe wende zahe, wamba ukana mwenye baraka katsina wandru, lakini usiku wa leo unu, ye démonstration yaifanya leo yinu, harumwa le daho lahe hunu Ntsudjini, ihakikisha ukana emze toujours nge pvanu, ngena le tengo lahe, ama ndehili mwanao. Wandru wamba uka Wamba uka mze katsina wandru. Lakini, mndru ahisi ukana mwenye baraka Said Swalih. Randzi nda hunu Ntsudjini dahoni hahe. Owahahe, owa karibu naye, watsengeleya ili hudja waishi hutuba ikayao, kenya mili haku harumwa enamna ya ukana nge video nge dingosi. Wakomori wadjuhe holiho zindrongo zo ndziro. Na mwenye baraka hende hata haonesa ukana, eka ngapvo ndziya ukana, ulo ne zile ya rohe Beit Salam. Ngudjo trendeya endziya iyo. Beke yadjo henda Pimba. Ya Mungu ni mwema kalima yatekeleza randzi la hunu Ntsudjini wakati unu. Apvo nge le tengwe lahe Ngazidja, lahe notabilité. Wambao zirengwa harumwa Ngazidja ngwao wanu. Ama ndehili mwana apvo ngapvo wadzadze walo pvontsi. Ngapvo walo pvo dju. Ngapvo walo pvondze watsunda pvahanu wandjia. Holiho namna le tengwe la zizima harumwa le daho lahe hunu Ntsudjini. Apvo nge wakamba ka Mwinyi Baraka leo katsina wandru, ngamwona ukana wandru wahe, mwono ko wandru wahe, tsa wanu. Hama nde heli mwonao ukana wakamba wandru wamtawa, mwono ko wazee wontsi pia wamdungu, ngwaondaye, wamhimiliyo wadzadze tsao. Wonge, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru ikayao ngamridungao, sizonesa ukana wamba Mwinyi Baraka haisa ndrabo, katsina wandru wamhimilia. Ngamfikiri usiku wa leo unu, wandru waono ukana mzee ngena wandru. Wamba Mwinyi Baraka katsina wandru leo, ngwaona ko wandru wahe tsa wanu. Ko wabaki tsa wanu. Apvo nge, usiku wa leo unu, usiku wa leo unu, mzee hathubutisha ukana ngena ze nvu zahe, wandru wahe ngwao pvanu. Na eka wapara ngwadjo hudja, ngamwona ukana ye Ngazidja, wambao zirengwao, wahudhuriye usiku wa leo unu, harumwa le daho lahe la hunu Ntsudjini. Apvo nge, ngamwonao mzee, sizamba ukana wandru wendji wakaonesa ukana Mwinyi Baraka katsina wandru. Karadjo para mndru yadje, apvo nge leo inu, ngamwona ukana, muhisi ya ukana, wandru wahe ngwao pvanu, ngena ze nvu zahe. Hama nde heli mwonao. Hama nde heli mwonao ukana. Hama nde heli mwonao. Uka mzee toujours haonesa harumwa ye hutuba yahe yafanya leo inu, hunu Ntsudjini, kaya kenya mili harumwa miva mindji, pvahusu ye maesha, pvahusu ye hawa ya siasa, na pvahusu o ushababi, namna ikayao. Apvo nge, mzee Mwinyi Baraka tso, ngamwona ukana furaha nde ilo na le tengwe ikayao lo wadja pvanu, hena mndru ufurahi waona mzee ya ukana mzee nge pvanu. Mzee nge pvanu. Ha? Wandru wahe tsa wanu ngamwona ukana Mwinyi Baraka Said Swalihi hamara asaya. Hamara asaya. Hamara asaya. Usiku wa Idi. Tibe Komori, ihe apvo dju biidhnillah taala. Yoto zango niliyo biidhnillah taala. Rukie imamu mwadilifu. Sole imamu dhalimu biidhnillah. Bwana Yusuf Mohamed Bwana, urenge funvu harumwa omparo waparwa leo randzila hunu Ntsudjini. Usidja ukana wandru wakamba ukana ye opposition kamba ndo shila mpare wandru wadje. Mwinyi Baraka katsina wandru, Mwinyi Baraka wandru wahe wamtao pia leo inu. Rihisi ukana mzee hafanya démonstration de force hunu Ntsudjini. Utsodjitamkadje usoni mwahe? Wo mndru djihadao djino somadje uka opposition ketsina wandru ka, wandru wahe Komori pia ngwao harumwa opposition. Wandru wahe Komori pia ngwao harumwa opposition. Wao ngwao dingoni mwa Mwinyi Baraka, wao ngwao dingoni mwa Mohamed Ali Soilihi, wao ngwao dingoni mwa Ahmed Abdallah Sambi, wao ngwao dingoni mwa malideri wahatru wontsi pia. Hena mdzima apvo djo paro wa Komori ngwadjo mupvia. Sha ye darsi nkuu, bwana Ombeni. Nairenga harumwa ze ndrongoo zinu, harumwa mkontsi unu. Mwenyezi Mungu hamnika taufiki, halamua wa Komori, haishelezeza wadjuwao zila zamba pvala pia, halamua wasiuha, hamaruwa wasiuha, hasomesa watsodjuwa, kapvatsi mndru utsudjuwa ze ndrongoo zila pia. Sha ndrongoo ndzima nde yanintéresse harumwa ye discours ya mheshimiwa président wa CNT, gouverneur Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ndo ukaya, Ngasina muda mwindji pvanu, rangu ndo mwando wahe mbwana yi. Risana, rikane mkontsi mdzi. Kodja shindo mkini. Yo tsi aibu yahatru si Wakomori bahi. Harumwa ye dunia kamili nde heliyo. Emikontsi ngiyo heliyo. Hunu ngasina bahati. Hauka rikhtalifiana harumwa programme na mwendo wa organiser mikontsi. Sha Mwenyezi Mungu haritsanganya harumwa makswada madzima, objectif ndzima, na ndo ka Azali tsi président wahe Komori, nalawe. E système yinu kao ndo mheshimiwa gouverneur irumia le tasi la leo yinu, nizo rarumia pia, ziwaswili pvahanu pvwadzima, hama nde heli yazonesa, zidjuze dunia. Ro Wakomori, haina pvahanu waliyo, hama ra mwando, hama ra mwando, Mkomori haina pvahanu yaliyo, yadjishuhulishe ne politiki yahe ntsi. She mnashiona ka Senegal wakaubaki mnashiona. Oyo nuzidjaze mbwana zahanyu mziwana. La shaka, bifadlillah, ho utukufu wa Mwenyezi Mungu, thumma neze juhudi rizifanyao. Emnashioni ulo Bushini kaushuhuliha no msomo wahe. Emndru hazi ulo La Réunion hau Farantsa kaushuhuliha ne hazi yahahe. Amma hoka leo, Wakomori haina pvahanu waliyo, washuhulihe ne politiki yahe Komori. Ye dunia kamili, communauté internationale. Ye politiki yahe Wakomori washuhulishe izo juhudi zafanyiha. Epvenge esha lazimu hindri mtukufu. Apvo stratégie iyo iriwaswilisha yapvo, yifayi. Omri wolo, ibakisha wandru wa usindihe. Pvenge ka leo rikhtalifiana, hama nde heli yazonesa. Harumwa omkontsi, sha ritsikhtalifiana, harumwa izo rawafikiana, na ritsanganye sontsi pia. Haina mndru yabaki harumwa le kungumanyo lahahe, yake raisi harumwa le kungumanyo lahahe, ne namna yandzao, sha uziya Mwinyi Baraka, sha ziya Mohamed Ali Soilihi, sha ziya Baruani, sha ziya, mtsodjo djuwa utrende ntsi inu, rishe zingiri sha Azali. Rishilana sontsi pia kana shilawe. Ngena riwafikiana harumwa action ndzima. Wandru wendji wakautuhumu Mwinyi Baraka kwatsumwelewa, epvala nge hula katsi Mimi hunu. Ndjaparo mdru. Tsinda wandru wendji wakautuhumu leo inu, e discours yaifanya haonesa ukana, nganyi pvwadzima, surtout haparo mko pvwadzima wahanyu. Ze janibu pia ili. Rangu ndo siku ra recevoir na Union Africaine, hôtel ya Itsandra. Rangu ndo siku monologue yafanyiha. Ila isa yonesa le picha, iradi, iredjeza ze tuhuma za ndrabo, za uka aka, ngono Maître Fahmi, ze Abdou Soefo, ze ndo watukufu wahe ntsi nontsi pia, kudjaona mdzima yahudhuria. Yapvo ze tuhuma zilawa. Tsamba ka, ikaya leo unumavu, mwishiliano harumwa fikira, e namna lazimu rendese le gari, e namna lazimu ritowe enanga. Sha, ze fikira zatru zontsi pia ngizo ndzima. Amombo Mngu ko mwezi unu, insha Allah, ngaridjo honana. Ritwaliye action ya lazimu, haina kungumanyo. Ro walo pvondze, ro walo hundani, riwafikiane ka. Ye ngaridjo somono, Azali arishinde, e swala tinu. Ridjo somono, rivumwe, na ulo na mbasha mba ende yalime, hena ulo na msiri, la kentsa doro radi. Hau karidjashindiha, eka karidjashindiha, ngaridjo mtowa dje. Lazima rishilane suala dzima la kutowa Azali. Sha ngamdjo ona neze ntsu zidjao. Dunia pia wadjo likubali, Wakomori pia wadjo likubali. Azali kana udjo urirenda watwana, no wadzadze hatru warizaya waungwana. Azali kana udjo urirende watwana, no wadzadze hatru warizaya waungwana. Wala pvatsi ke Mkomori mdzima, udjo renga uhara hatru uzungoni, ba Azali katsina nvuu za utowa mndru duniani, tsudu siku Mwenyezi Mungu yahantsi. Eka ajali yako mndru ho duniani hatru, upviro ho mhononi hahe. Yapvo uwo ushindzi wahatru uwo wangamifu hahe. Aka ngudjo angamia mndroni, pvatsu rende mbepvoni. Ibakisha ina mndru alekeze nia hahe. Ke nia hangu nione Mkomori ya nshindo. Ha dini, ha mila, ha msomo, ha unono. Wefa he nia iyo, yapvo kudja pva mbongofu. Mtukufu, wandru wendji waonesa ukana ze discours zanyu ngizo zindji, mabundjilio ngao mendji, sha zitrendwa ngizo zishashe, eba leo inu, ngapvo twama ya ukana Mkomori udungo pvanu ngudjoka, ani, tsi ndeze hutuba uka rwadja ne kafe pvanu watsambali. Isa sha mndru kadjo siku ihisao. Elewa, lazima ribabuhe ha windji ya tariki suri kwa Wakomori waelewa. Obabu fatru kusenda bure. Malgré zo ndo babu fatru kusenda bure. Wakomori ngwaelewao. Ngaridjo usiku ngodjo hudja noko tsi hule, insha Allah. Amina. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Naam, mze watru. Mimi ancien député wa Front Démocratique Tanzania Mhame, eh? Naam, naam, kwezi. Uhusu mkontsi unu, mami na ndrongoo mbili nakandza nizitekeleze. Ndzima ngam heshimu maranya wa Komori, ndzima ndo ushababi. Mwambe maranya wa Komori ukaya, pvanu kandru wakaza nyungu pvo dziyo ishofi. Amwishendo, kandru wandru wakaza nyungu pvo dziyo ishofi, ama leo, pvanu ishofi. Wandru ngwao hara udjusa pvo dziyo, udjusa shefuni. Imadja mndru otso djusa shefuni yo shilata. Zo nde zari hunu. Za pvili nde mashababi. E mashababi wa Komori, watsipvure dara, pvapvanu hidza shondjoka za kifu, utwa husha. Sisi wakati raka udji révolter, wakati wa mercenaires. Mi mze wanyu mnonao, inu maha 40, ma parti ambo Front Démocratique. Tsika djaka wahara, ukaka ndrongoo waniya ndrongoo mbili. Yo muhimu. Heni wanadamu wawaniya udzima he ntsi yahawo. Wawaniya wo mkondo wahe maranyi. Wandru wetrende, e mauti yo wadunga. Sha kerufa hisa rano fadjadziwa, marahaba. Marahaba wendji wana ancien député. Mdjitamka pvo nge hata mpaka nda pvanu. Wandru kaya o mstamili ngamdunga harumwa ulemengu. Kandza rimbitsize mbapvi. Ha ufupvi, usoni mwa hafla yaka hunu Ntsudjini yapvo nge, ngaridjo humbeshani marahaba, wazee djamaa pia salam, ahsantum wa ila lika, mwisa ukana, mze Mwinyi Baraka Said Swalihi usiku wa leo unu, hahakikisha ukana nge pvanu, nge pvanu, ngena ze nvu zahe, marahaba mendji, wandru ikao mka uridunga, marahaba mendji.